Bonzour zot tou. Alor, zordi nou pou koz lor bann tip ek form fraz. Bann tip fraz, nou ena kat tip fraz: tip deklaratif, tip interogatif, tip exklamatif, tip inzonktif ouswa nou apel li inperatif. Bann form fraz, nou ena de form fraz, afirmatif ek negatif. Dan premie epizod, nou pou get inpe ki ete sa enn fraz deklaratif. Alor, mo servi enn fraz deklaratif pou rakont enn levennman, exprim enn lide, donn enn linformasion. Ki bann lexanp ki nou kapav donn zot pou bann fraz deklaratif? Papa pe lav so loto. Lesiel ble zordi. Ena trwa papay lor sa pie la. Bann kiksoz ki bien inportan ki fode pa nou bliye. Enn fraz deklaratif fini par enn pwin normal. Pwin. Pa konfonn enn fraz afirmatif avek enn fraz deklaratif. Enn fraz deklaratif kapav dan form afirmatif ek dan form negatif. Mersi pou to latansion. Nou pou abord enn lot tip fraz dan epizod nimero 2.